Jebem ti mamu, bre! To nije, to ne, to je glupo, stvarno, to je glupo. Fuck. Ne vidi nas. Sve okej. Neće odjebati. Sada že to svetlo direktno ide vam u oči. Znam. Ne vidi nas. On to ne shvata. Ani fizikove igrice ne shvata to. A kako ja da dođem do njih? Tu su scenski reflektori koji vas gledaju u oči. Apsolutno. Ne vidi ništa. Ne slepi su. Ovo svetlo je neonka za dečije žurke. Sve vreme me prate. I ne. Kladi se u $10 da izletiš pravo na idiota. Jebem ti sve, ti jebem. Obrnut će se, veruj mi. Hoće. Obrnut će se on. Jednog dana. Ako nonšalantno vadi pištolj. Ne. To si samo ti video. Ku idiote? Moraš da radiš kuka da se čuješ. Ne, ali sad smo, našli smo na... Kroz sto. Kroz jebeni sto. Dobro igro. Šta dobro, ni ništa dobro. Stan beton. Kud si po... Molim? Igro. Lepo sam rekao da ne potrošiš jebeni... Pa ne, boli me kurac što je igrica glupa i nisam ja kriv. Jesi srećan? Susrećio? A šta želiš od mene? Majko ti jebem. Izgledalo kao jedan od onih iz Outlasta i iz opačenih bića, jebote. Ej, momče, nemoj da se bojiš. Ej, momče, imamo puške, imamo revolvere. Revolvere. Ubili si mi drugara s revolverom. Imamo stan batone. Imamo bacače vatre. Ne boj se, sine. A šta sad smeš da ubiješ civila? Nemoj da se bojiš. Sad... A ne smeš. Dobro je. Pušti ga. Tačno nisam mogu izdržiti više da ga ne ubijem. Puši ga. Što? If I go after Samuels, can you run this place? Čuo sam I kar. need eyes and ears. I'm not fucking saying. Ko nešto radi odatle Ricardo, nešto? I need you to do this. Can you man the station? Baca bitove nad leš. Ricardo, Idi ove leševe. lock the fucking doors and don't let anyone in. Look after me. I'll come back for you. Kako mi razna glavu, crnačku. Šta mislim? To je bilo nevjerovatno da se Šta ističe. se radi? I swear, I saw something. Mora da su miševi. Hvala Isusu. Ti mene jebeš. Ne da me boli kurac. Nego da me baš boli kurac. A ne. A što? Sad ćemo zaključati vrata. Tururururu. Menjam sobe. Isključit ću svetlo. Sad ću ti isključiti svetlo. Hahaha. Isključio sam ti svetlo. I možemo se pozdravimo. Ma čao. Znači se predam alienu. To! Bukvalno nemam ništa da radim.
Čekamo prođe strašna muzika. Ne. Ne da mi boli kurac. Jebem ti mamu, bre! A to je Ker! Vidi odakle igramo. A to je ovaj najobičniji Ker. Nismo ovo odigrali 40 miliona puta. Spooky. Mnogo je majestičan Ker. Idem da ga pomazim. Ti majku! Ti majku! Nije htio da se mazi. Space? There. He's gonna die. Collect my things and we can leave. You're gonna die, son. Klasična scena umiranja. Klasična scena umiranja. Tačno sam znao. Šta želiš? To je jedna od onih soba koje su toksične. Ma bravo. Super je to kako to funkcioniše u ovom svetu. Da. Kompjuter koji luči toksine u samo jednu sobu. Da. I ti kad uđeš u nju, odmah znam, umirem! I ako ti izađeš, misliš da, super sam. Šta ću ti igraš sada? Sam ste malija. Nešto da igram, to nije moja igra. To je igra za budale. A ja nisam budala. Tu igru igram. Nemoj da se bojiš.